Media inam etedi. Assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar, klasslaslar? Búgin keshke, Quday qálese, jıynalayıq. Qabıl ótkende mektep dáwirinde túsirgen kasseta bar edi ǵoy, sonı alıp shıq. Sonı bárimiz bir jıynalıp bir kóreyik. Kóriskenshe, jigitler. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip juwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Ne deymiz, minekey, búgin mektebimizge kelip atırmız. 20 jıl ótipti aradan. Oqıtqan ustazlarımızǵa raxmet aytaman. Ne qıl deymiz, quwanıp atırmız bir-birimizdi kórip. Doslarım, saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Assalawma áleykum, mine, búgingi bayramımızdıń neleri, miymanları, hámmeńizdi bayramlar menen. Sol muǵallimlerdiń bárine raxmet, oqıwshılarǵa da jumısların tabıslar tileymen. Bilim beriwde sharshamań. Usınday bayramdan oynap kúlip júre bereyik. Hámmeńizge raxmet. Assalawma áleykum, xalayıq, klasslaslar, muǵallimler. Minekey, búgin mektepti pitirgenimizge 20 jıl bolıptı. Soǵan jıynalıp, qızlar, balalar mektepke bir podarka ne alıp kelip edik. Ustazlarǵa raxmet kóp-kóp. Hámmeni usınday ne, jaqsı niyetlerge, nelerge jetkize bersin. Bala edik muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Assalawma áleykum, ekinshi mektep jámááti. Búgin bizler 20 jıllıqqa keldik, 89-lar, 2005-jılı pitkerdik. Búgin 20 jıl degende klasslaslarımız benen kórisejaqpız. Ekinshi mektep jámáátine raxmet, bizlerge bayram shólkemlestirip bergeni ushın. Bizlerge bilim bergen ekinshi mekteptiń ustazlarına raxmet. Baslawısh klassta oqıtqan Begmanov Ómirbay aǵa kóp-kóp raxmet aytaman. Jumıslarında tabıs. Sizlerdi, klasslaslarım, saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klasslaslarım bar. 20 jıl boldı mektepti de pitkergenge, jıynalayıq, doslar, saǵındıq ǵo sizlerdi. Ótti mine qansha pasıllar, ótti de qanshama jıllar. Eske alıp bárin búgin, jıynalayıq, klasslaslarım. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Awıldı jańǵırtıp júrgen meniń klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klasslaslarım bar. Klasslaslarım. Assalawma áleykum. Búgin mine 20 jıllıq, 20 jıllıqqa kelip qaldıq, Quda qálese, minekey. Mektep pitirgenge de jáne de 20 jıl bolıp qalıptı. Keshe pitirgendeymiz. Saǵınaman sizlerdi, balalıǵım altın demdi. Qushaq ashıp kútedi dáslepki mektebimdi. Ótti mine qansha pasıllar, ótti de qanshama jıllar. Eske alıp bárin búgin, jıynalayıq klasslaslarım. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Awıldı jańǵırtıp júrgen meniń klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klasslaslarım bar. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar, ustazlar hám yubiley qatnasıwshıları. Búgingi yubiley bayramı menen shın júrekten qutlıqlayman. Mine, mektepti hám ózleriniń ustazların eske alıp atır eken, oń bolsın. Barlıq waqıt densawlıq bekkem bolsın, jumıslarda tabıs bolsın. Sonıń menen birge, mine, oqıwshılardı hám mektep ustazların erteńgi Sońǵı qońıraw bayramı menen shın júrekten qutlıqlayman. Sizlerge bekkem densawlıq, jumıslarıńızda tabıslar tileymen. Bayramlar hámmege qutlı bolsın. Minekey, mektebimizdi umıtpay eslep kelip otqan ekensiz. Raxmet. Usı ilim alıw degen endi eń kerekli, eń qımbatlı nárse ǵoy. Usı waqıtlardı eslep kelip, ustazlarıńızdı qutlıqlawǵa yamasa ótken anlardı birge bólisiwge kelip otqanıńız ushın, álbette, raxmet. Qádemlerińiz qutlı bolsın. Sonıń menen birge, erteń, minekey, mine, oqıwdıń pitetin waqtı, ustazlarımızdı, oqıwshılarımızdı qutlıqlaymız hám kelesi oqıw jılına jaqsı nastroenie menen baslawǵa, keliwge minnetdarshılıq bildiremiz. Raxmet. Mine, mına mektepti pitkerip ketkenińizge bir 20 jıl aradan ótip, minekey, doslarıńızdı, klasslaslarıńızdı, mine, mektepti, muǵallim ustazlarıńızdı esleyik dep kelip, bir 20 jıllıq yubileylerińizdi ótkerip atırǵan ekensiz. Oń bolsın yubileylerińiz. Minekey, birińiz ana, birińiz ata bolıp, áke bolıp atırıpsız. Qudayım, úlken-úlken ata-ana bolıń, ósirip atırǵan ul-qızlarıńız, Qudayım, ustazlarǵa usap, minekey, úlken-úlken ustaz bolsın, úlken vrach bolsın, bizlerdiń jollarımızdı bersin. Ne qıl deyin? Mine, jáne bir márte oń bolsın, mına arańız, juplarıńız úzilmesin, mına qatarlarıńız buzılmasın. Bıyıl 20 jıllıqtı belgilep atırǵan bolsańız, Qudayım 40 jıllıq, 60 jıllıqlardı belgilep, usı mektepke kelip, jáne de usınday yubileylerdi ótkerip júre beriń. Aman bolıń, balalarım. Ana bolıń, áke bolıp jetilisip júre beriń hámmeńiz. Raxmet sizlerge. Mine, húrmetli oqıwshılarım, mine, bizlerdi eslep, mektepti eslep, qatar-qurbıńızdı eslep, 20 jıldan keyin, mine, ushırasıp atırsız. Qudayım qádemlerińizge gúl pitkey. Sol keleshekte de sol jańaǵı ustazlarımız aytqanday, 30, 40, 50 jıllıqlardı belgilew nesip etkey. Qudayım tórt kóz túwel usı jerde ushırasa bergeymiz. Sol zor densawlıq, shańaraqlarıńızǵa amanlıq, baxıt tileymen. Hámiyshe oynap, kúlip, bir turmıstıń jaqsı kúnlerinde ushırasa bergeymiz. Raxmet. Muǵallimler, ustazlar, bársheńizge raxmet. Usı kúnge jetiwimizge sizlerdiń kóp úleslerińiz bar. Quda qálese, amanshılıq bolsa, 40 jıllıqqa da jete bereyik. 40 jıllıqta da usınday bolıp tura beriń aldımızda. Ne deymiz basqa? Kóp-kóp raxmet bárińizge. Kishigirim podarkimiz bar edi mektepke, ustazlar, sizlerge. Solardı qabıl alıńızlar. Aldına qoy, aldına. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslar. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Úyine aparıp bere ǵoy. Házir mashina. Jáne belgiley bergeysiz. Belgiley beriń. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Wa aleykum assalam. Ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Minekey, 20 jıllıq yubileyińiz oń bolsın. Mektepti, ustazlardı mine eske alıp atır eken, kewlińizge bersin. Barlıq waqıtta densawlıq bekkem bolsın, jumıslar tabıslı bolsın, semyalarda jaqsı toylar kóp bolsın. Jáne bir márte oń bolsın. Kózimdegi quwanısh jasları, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay. Minekey, assalawma áleykum, ustaz. Raxmet sizge, bizlerdi usı dárejege jetkizip ákelip, úlesińiz kúshli. Alla, sawat berdińiz, oqıttıńız. Raxmet sizge. Muǵallimlerdiń hámmesine raxmet. Assalawma áleykum, ustaz, klass oqıwshıları. Búgingi 20 jıllıq bayramımız hámmeńizge oń bolsın. Mına Ómirbay aǵa 4 jıl bilim bergen ustazımızǵa raxmet aytamız kóp-kóp, bizlerdi usınday dárejege jetkergen. Ne deymiz? Allamuratov Siypatdin Sharapatdinovich, usı mektepti pitkergenime 20 jıl bolıptı. Ne deymiz, sol ustazlarımızdıń arqasında bári jaqsı. 20 jıl hámmege oń bolsın. Áwmin. Ne deymiz, mine, kórmegen klasslaslardı kórip quwanıp atırmız bárin. Xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Uztelecom.com taqdim etadi. Janımda qıymaytın bir dostım bar, inim hám aǵam. Ústimde kóylegin sheship berer, jırtılsa jaǵam. Dostıma eki awız sóz arnayın, jetkenshe shamam. Ómirde qıymaytın bir dostım bar, inim hám aǵam. Dostıma eki awız sóz arnayın, jetkenshe shamam. Ómirde qıymaytın bir dostım bar, inim hám aǵam. Gúzgi samal menen egin ırǵalsa, quslar juǵırlasıp namaǵa salsa, maǵan dápter, kiyim izlep dúkannan balam oqıydı dep anam quwansa, qánekey qaytadan tuwılar ma edim? Shadlı balalıqtıń baxtın sezip, ataq-abıraydıń bárinen keship, sizlerge qosılıp juwırar ma edim, eger qaytıp kelse balalıq shaǵım. Degen menen ol waqıtlar qaytıp kelmeydi, biraq aradan 20 jıl ótse de, usınday klasslas doslar menen bas qosıp, jaqsı zıyapatlardı shólkemlestirsek boladı. Demek, aydıń 15-i qarańǵı bolsa, 15-i jaqtı, 23-may, 89-lardıń ushırasıw waqtı. Ushırasıw keshemizge xosh kelipsizler. Hámmeni ishke mirát etemiz. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Búgin ózgeshe kún, qosıp arqamız, ana mektep, saǵan asıǵıp baramız. 20 jıl saǵındırǵan doslarım, keliń, sáwbetlesip diydarlasamız. Qayda klasımnıń sulıw qızları? Qayda klasımnıń shoq-shoq ulları? Qayda xat alısqan shımshıq muhabbat? Qaydasızlar, 89-dıń jigit-qızları? Oy, áne. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, oqıwshılar hám de ustazlar. Mine, búgin úlken quwanısh, úlken jańalıq. Nókis rayonı 2-mektepti 2005-jıl pitkergen jigit-qızlardıń aradan 20 jıl ótip, «Balalıqqa bir kún sayaxat» atamasındaǵı ushırasıw keshesi bolıp ótpekte. Búgingi ushırasıw keshemizge xosh kelipsizler! Ushırasıw keshemizdi jaqsı tilekler menen, qutlıqlawlar menen baslap beriw ushın ortamızǵa biz muǵallimlerdi, ustazlarımızdı ortaǵa shaqıramız. qol shapalaqlardı qaǵıp turamız. Ana tili muǵallimi Anifa muǵallimdi ortaǵa shaqıramız. Anifa muǵallim, kelemiz. Oy, áne. Mına jaǵına ótemiz. Birinshi muǵallimimiz Begmanov Ómirbay aǵamızdı shaqıramız. Ana tili muǵallimi Óteniyazova Sayat muǵallim, kelemiz. Matematika muǵallimi Qudaybergenov Tólegen aǵa, kelemiz. Hám de baslawısh klass muǵallimi Karamova Gúlayda muǵallim, kelemiz. Ustazlar, xosh kelipsizler. Sál aldıǵa jılısamız. Perzentlerdi búgingi quwanıshlı kúnleri menen qutlıqlap qoysańız boladı. Ustaz atańday ullı degen danalıq gápler bar elimizde. Shayırlar ustazlar haqqında bılay deydi: Ustazım dep jaslar arqa súyegen, aldıńızda aq basımdı iyemen. Keleshektiń gúlshanine gúl ekken men muǵallim degen xalıqtı súyemen. Xalqıńa qaylarda xızmet etseń de, úlken jumıslarǵa órlep ketseń de, tuwrılıqtı uslap turar eńseńde, men muǵallim degen xalıqtı súyemen deydi. Muǵallimler, ustazlar aman bolsınlar, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Jaqsı tilekler, qutlıqlawlar bolsa, baslap otırsaq boladı. Assalawma áleykum, jáne bir márte yubiley qatnasıwshıları. 20 jıllıq yubileyimiz oń bolsın. Ekinshi mektepti hám ustazlardı oqıtqan eske alıp atır ekensiz, bári oń bolsın. Sizler kewillerińizge raxmet. Barlıq waqıtta densawlıq bekkem bolsın, jumıslar tabıs bolsın. Sol semyalarda jaqsı toylar kóp bolsın. Jáne bir márte qutlı bolsın. Raxmet. Jáne de jaqsı tileklerdi matematika muǵalliminen esitemiz. Xosh kelipsiz. Ustazlarımızdı, Alla berse, eń qızıqlı este qalatın ómirde oqıw waqtımızdı eslep shólkemlestirgen toyıńız benen shın júrekten qutlıqlayman hám oń bolsın. Keleshekte birinshi bayaǵı densawlıq, hámmeńizge birinshi bayaǵı densawlıq tileymen. Semyalar hám turmıslarıńızda tatıwlıq tileymen, jumıslarıńızda tabıslar tileymen. Bárha usınday kózlerińizden, júzlerińizden kúlki ayırılmasın. Bárha usınday eslesip turayıq. Raxmet, qol shapalaqlardı qaǵıp otıramız. Jáne de jaqsı tileklerdi ustazlardan esitemiz. Qutlıqlawlar bolsa jollap qoysańız boladı. Mine, ekinshi mektepti pitkergen oqıwshıları, mine, búgin mektebińizdi, ustazlarıńızdı, klasslaslarıńızdı eslep, minekey, 20 jıllıq yubileyin ótkerip atırǵan ekensiz, oń bolsın. Mine, men aytajaǵım, usı klass bir mektepte oqıǵan waqıtta da bir tártipli, bilimli, jaqsı jaqlarınan atları shıqqan oqıwshılar bolıp pitkerdi, jaman jaqlarınan atları shıqpadı hesh waqıtta bul oqıwshılar. Minekey, kóshede kórsek hám, minekey, ustazım dep bulardıń sálemleri dúziw, uzaqtan kórip kelip sálemlesip, ele de awızbirshilikli, tatıwlıǵı kúshli, minekey. Solardıń arqası shıǵar dep oylayman, minekey, awızbirshiliktiń, tatıwlıqtıń arqasında, minekey, 20 jıllıqlardı belgilep atırsız. Bul 20 jıllıqlardı belgilep atırǵan klasslar hám bar, belgilemey atırǵan klasslar hám bar. Minekey, usınday etip belgilep júre beriń. Hár birińiz hár bir úydiń ákesisiz, anasısız, perzentlerińizdiń, iyelegen kásiplerińizdiń, Qudayım, mamanı bolıp júre beriń. Ósirip atırǵan ul-qızlarıńız, Qudayım, ustazlarına usaǵan úlken-úlken ustaz bolǵay, úlken-úlken vrach bolıp qánigelerin iyeley bergey. Aldıńızda, Qudayım, aman bolǵay. Solardıń ráhátin kórip júre beriń. Ele de, Qudayım, dawam etip, 40 jıllıq, 60 jıllıq, 70 jıllıq yubileylerdi atqarıp, qatarlarıńız, Qudayım, buzılmay, juplarıńız buzılmay, Qudayım, usınday etip birgelikte hámmeńiz ótkeriw nesip ete bersin hámmeńizge. Ekinshi mektepke jáne de kele berip, yubileylerdi ótkeriwge. Raxmet, qol shapalaqlardı bir qaǵıp qoyamız. Bir qattılaw, qattılaw qaǵayıq bir, ya? Jańa mektepke barǵan gezde klasstıń balaları deymen da, bir ábelendey bir yoshlı bolıp júrip edi. Házir mine tım-tırıs bolıp qaldı. Sebebi Awa, awa. Sulıw edi, sulıw edi. Házir sulıw bolmay atırıptı da sol. Sebebi nede ekenin bilesiz be, muǵallim? Ya? Nede ekenin bilesiz be sebebi? Házir otırısqa kelinshekler aralasıp atırıptı. Kelinshekler, qapa bolmaysız, bir kúnshe, ya, klasslas doslar menen oynap kúlsin, úyge barǵannan keyin anaw-mınaw gáp bolıp júrmesin, yaqshı ma? Al, endi kelisimdi áperdik mına kelinsheklerimizdi, bir arqayın endi oynap kúlip bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Ózlerimizdiń настроениемizdi ózlerimiz kóterip aldık ǵoy, áne. Al, endi jáne de jaqsı tileklerimizdi, qutlıqlawlarımızdı arman qaray jalǵastırıp otırayıq. Jası úlken ustazlarımız bar, ustazlar aldımızda aman bolsın dep atırmız. Xosh kelipsiz, jaqsı tilekler, qutlıqlawlar bolsa jollap qoysańız boladı. Assalawma áleykum, mına 20 jıllıq bayram qatnasıwshıları, mine, bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın. Oń bolsın, mına mektepti eslep kelip atırız. Hámmeńizge raxmet, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, bala-shaǵańızdıń aldında Qudayım aman bolıp, ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin juwıqlarıńız benen teń kórgeysiz. Jumıslarıńızda tabıs bolsın. Qudayım usınday jaqsı niyette toylap júre bergeysiz, báhárdiń gúllerindey ashılıp. Boladı, oń bolsın, raxmet, kewillerińizge bersin. Jaqsı ótkeriń al. Raxmet, qol shapalaqlardı qaǵıp qoyamız. Siz qanday sabaqtan muǵallim boldıńız? Ózbek tilden. Sabaq sorayın deseń, házir bilmeydi hesh qaysısı, ya? Sonıń ushın tım-tırıs, tileklerdi arman qaray jalǵastırıp otıra bereyik. Xosh kelipsiz, muǵallim. Jaqsı tilekler, qutlıqlawlar bolsa jollap qoysańız boladı. Mine, húrmetli oqıwshıları, mine, kúni menen kóp balalıqtı eslegen shıǵarsız. Sol bizlerdi sıylap, ana mektebińizdi sıylap, sonsha jıldan keyin basıńız birigip kelgenlerińiz ushın raxmet. Qudayım sizlerdi Quday sıylasın. Ustaz sıylaǵan, ata-ana sıylaǵan hesh kimnen kem bolmaydı deydi ǵo. Raxmet. Iyelegen kásiplerińizdiń bir kamalına jetip, ul-qızlarıńızdıń qızıǵın mına juwıqlarıńız benen teń kórip, sol qızıqlı kúnlerińizde, jaqsı kúnlerińizdiń gúwası bolayıq. Sol maqtanıp otıramız. Mine, bizlerdiń oqıwshımız edi dep jolda sálem bergenniń ózi bizler ushın bir úlken húrmet. Bir basqasha bolıp qalamız, oqıwshılarımız, pitkerip ketken oqıwshılarımız ana jaqtan kelip sálemlesse, bir ózlerimizdi bir basqasha sezemiz da. Raxmet, Quday sıylasın. Mine, ustazlarımız, mekteptiń kollektivi, tóbemiz kókke jetip atır. Sizlerdi Quday sıylasın. Raxmet, kóp-kóp. Raxmet, qol shapalaqlardı qattı-qattı qaǵıp qoyamız. Endi, muǵallim, siz bul jigit-qızlardı oqıttım dep atırsız ǵo, sol mına jigitlerdiń ishinen bir qız, bir qız, bir balanıń atı, familiyasın aytıp shaqıra alasız ba ortaǵa? Jaqsı oqıǵan. Muratova Nargiza bar, Dáwletmuratova Muhabbat bar, Jalǵasbaev, Begmanov Sadıq bar. Begmanov Sadıq penen Dáwletmuratova Muhabbat, kelemiz ortaǵa. O, áne, bir qol shapalaq qaǵayıq klasstıń. Muǵallim tanıysız ǵoy, ya, muǵallimdi. Úyiniń qayerde ekenin bilesiz. Quda qálese, erteń aylıq túseyin dep turıptı. Jumıs islep atırǵan shıǵarsız ekewińiz, ya? Jaqsı bir kóylek ekewińiz, yaqshı ma? Sonsha jigit-qızlardıń arasınan sizlerdiń familiyańızdı, atıńızdı umıtpaǵan. Jaqsı bilimli balalar edi, oqıwshılar edi dep atırıptı. Raxmet, ornıńızǵa tura berseńiz boladı. Biz quwanıshlı keshemizdiń búgingi jaqsı tileklerin baslap aldıq. Biz ustazlarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Ustazlar aldımızda aman bolsınlar. Endi búgingi quwanıshlı kúnnen estelik retinde bir dana súwretlerge túsip qoysaq dep atırmız, quwanıshlı kúnnen estelik retinde. Búgin sizlerdiń xızmetińizde Azat ata toyxanasınıń súwretshi jigitleri búgin sizlerdiń xızmetińizde boladı. Qaraymız, qaraymız. Настроение bereyik. Qaraymız. Óz orınlarıńızdı iyelep, toydı qalǵan járdemlerin jalǵastıra berseńiz boladı. Ámeli dasturxanımızǵa mirát etip atırmız. Keliń al. Otırdıńız ba? Tórge shıqpaǵansa. Tórge shıq. Aysa shıqsa, bılay Sadıq otırsın. Otıra almay atırmız. Bul orın talasıp atırsız ba? Al, búginshe balalarımız ushpay-aq qoyayıq. Bul bala tartamay jazıp. Kúnde alısta bolıp ketken ǵoy. Sóylep otır, Anifa. Al, yaqshı, mine. Mine, hámme ózin jaqsı ekenin bildirip atır ǵoy, bári qabıl bolsın. Yubiley dep atırmız, bári oń bolsın, qutlı bolsın, ushırasıw keshesi dep atırmız. Barlıǵı densawlıq bekkem bolsın, jumısları tabıs bolsın, sol semyalarda jaqsı niyet toylar kóp bolsın. Ushırassaq, usınday jaqsı niyet toyda ushırasa bereyik. Muǵallimlerdi eslep kirip, yubiley belgilep, hámmeni quwantıp atqan ekensiz, oń bolsın sizlerge. Dayım sol. Hámmeńizdiń sol shańaraǵıńız aman bolsın. Ul-qızlarıńız kórip, hámme duwa urayıq. Usınday bayramnan bayramǵa tórtkóz túgel barıp, oynap kúlip jete bereyik. Aman bolıń. Raxmet, Qızlarım, balalarım, kúni menen sizlerge hámme jaqsı tileklerdi aytıp atır, mine, ustazlarıńız. Qudayım, barlıq shańaraǵıńızda orınlana bersin. Mına kásiplerińizden kámal tawıp, ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń, Qudayım, ráhátin kóriń. Aldıńızda aman bolsın. Ardaqlı ata-ana bolıp júre beriń, ósire beriń sol ul-qızlarıńızdı. Mına ustazlarıńızdıń tilekleri, Qudayım, qabıl bola bersin. Usınday kúnlerde otıra beriń, nesip etsin hámmeńizge. Raxmet, raxmet. Молодец. Al, qızlar, Shortanbay aman siz. Shortanbay eń alıs jerden jol. Eń alıs usı ǵoy. Durıs dep ayt. Al, mine, húrmetli qonaqlar, hámmeńizdi 20 jıllıq bayramlar menen. Usınday jaqsı kúnde, bayramlarda kórise bereyik. Hámmege bir jaqsı toyǵa barayıq. Bayramǵa jetkere bereyik. Hámmege raxmet. Raqsqa. Raxmet. Jaqsı oynaytın qız-jigitler bar eken. Kóz tiymesin. Endi berman jaqınlańqırayıq. Jańaǵı búgingi ushırasıw keshemizdi bir qızıqlı qılıp, este qalatınday qılıp ótkiziw ushın mine viktorina, shou-priz oyınlarınan náwbetti bereyin be? Ana, bir balanı shaqır. Oyaqlardan, durıs aytasań. Hesh bolmasa shapalaq urıp tursa da boladı. Oyınǵa qatnasıwdı qálewshiler bolsa, házir biz shaqırıp baslaymız. Qosıq sabaǵı degen boldı bayaǵıda, ya? Qosıq aytatuǵın bir eki qız shıǵayıq ortaǵa. Jaqsı qosıq aytatuǵın degen. Kim bar? Way-way dep, endi kim qatnasadı mına sonsha podarkanı alǵansızlar? Balalardan shıǵayıq, kel, kel. Sebep, kel. Qosıq aytıp jarısamız házir, kel, Muhabbat, kel. Любой qosıq aytamız házir. Kelinsheklerden keleyikshi berman, kelinshek, kelinsheklerden bar ma? Kelinshek. Aynur, kel. Jaqsı aytatınǵa usap tursań ǵoy sen. Al, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq, óz-ózlerimiz ǵoy, настроениeni kótereyik. O, mınada настроение bar ǵoy. Al, olay bolsa, oyındı baslaymız. Oyınnıń shártleri júdá ańsat. Oyınımızǵa qımbat bahalı sawǵalarımız bar. Qımbat bahalı sawǵalarımızǵa qosa, búgingi otırıstan bir 400 000 som aqsha awısıp tur deydi. Sonı birinshi orınǵa deyin barǵan adamǵa beremiz. Hám de qımbat bahalı sawǵalarımız bar. Oyınımızdıń shártleri júdá bir ańsat. Qosıq qoyıladı házir. Qosıq qoyıladı. Sol qosıqtıń ortası joq ta, sol jerin sizler aytasız. Kelistik pe? Mısal ushın, mınanday boladı. Jótelden birinshisin qoyıp jiber. Usınday etip kittay irkilip alamız. O! Boldı, boldı, boldı. Kórdiń ǵoy, jańa jóteletin jerin bileseń be? Sol jerin aytamız, yaqshı ma? Atıńız kim edi? Aynura ma? Aynuradan baslaymız al. Olay bolsa, ketti. Ekinshisini qoyamız. Ne qılıp atsań? Raxmet. Ne qılıp atsań? Al, sol ana jóteletin jer bar, sonı qattı-qattı aytamız, yaqshı ma? Qaytadan, qaytadan qoyıp jiberiń sonı. Sol jıǵılǵan keledi. Al, ekinshi qosıqtı qoyamız. Way, ol mına dawıstı men bir jerde esitkendey me al. Jaqsılap aytayıq ta onı, kúle bermey. Al, aytıp kór aldın. Ay. Нормально. Al, qoyamız, jańa muzıkanı qoyayıq. Ishten aytıp atqan joqsań ba? Ya. Al, Sıypat, aytamız al. Sol qosıqtı qoyamız, qáne. O! Молодец, ey, молодец. Toshın mınaw. Toshın shıqtı da. Mınaw ne qılıp turıptı, arman qarap? Oyınǵa qatnasıp atsań. Sonday ma? Al, muzıkanı qoyamız. Qaysh, qaysh. Baqlajan degen qosıq ǵoy mınaw, bileseń ǵoy. Al, ketti. Baqlajan. Ay, молодец. Молодец, ótti. Al, endi mına qızǵa ruxsattı bereyin be? Kelinshek pe ya? Kimniń kelinshegi? Sadıq. Kúyewińe berip jibereyin be turǵan jerde sen? Al, Sadıqtıń kelinshegi, raxmet oyınǵa qatnasqanıńız ushın. Al, keyingi muzıkanı jańa baqlajannan baslaymız. Bir qol shapalaq qaǵıp qoysań boldı. Baqlajan. Baqlajan. Seniń baqlajanıń qanday baqlajan ózi? Al, basamız. Baqlajan. Sıypatlar tolıq aytpasa bolmaydı da ol. Sıypat mınanday da, baqlajannan qur daǵı bolmaydı da endi. Normalnıy bir baqlajan bolıp tur seniki. Al, ketti. Baqlajan. Baqlajan. Raxmet, raxmet. Al, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Jaqsı qatnasıp alıptı. Al, ket, qosıqtı ózgerteyik pe endi? Jańa ayttıń ǵoy sen baqlajan. Sen baqlajan kórdiń ǵoy. Al, qosıqtı ózgertemiz. Открываю двери без ключа. Ulıwma sen úyińde bılay-bılay qosıq esiteseń be? Yaq pa? Al, ketti. Открываю двери без ключа. На теле как саранча. Стал богаче. Yaqtıń ózi bası shayqaydı. Utıldıń ba? Al, olay bolsa, oyınǵa qatnasqanı ushın usı qızımızǵa bir jaqsı bir estelik ushın sawǵa, ya? Qurı qaytpa. Raxmet. Al, endi eki qatnasıwshımız qaldı. Qol shapalaqlardı qaǵıp qoysańız boladı. Arman qaray jalǵastırayıq. Я подарю вам. Ландыши. Ландыши, от души. Я подарю вам милые, жёлтые. Nima deydi? Nima deydi? Boldı, boldı, yaqshı. Al. Я подарю вам. Ландыши. Ландыши, от души. Raxmet, yaqshı. Endi oyınnıń shártin ózgertemiz, arman qaray mına Sıybattıń ishegi qatıp qalajaq házir, ne? Al, bir-birimizge qarap turıp alayıq, usı jerde. Qarap turıp alamız, bir qol shapalaq. Finalǵa keldik. Ha, mınanday dárilerdiń atın aytıp jarısamız. Dáriler bar ǵoy, dáriler. Sonıń atın aytıp jarısamız. Kelistik pe? Al, ketti. Analgin. Dimedrol. Paracetamol. Slica. Boldı, boldı. Glyukoza. Sirop. Haw deydi ǵoy. Haw emes. Ya? Haw degennen basqa hesh zat aytqan joqsań, aytsa. Sifazolin. Sistema. Deksametazon. Trimol. Trimol. Ampicillin. Ish awırıwda. Ay, молодец. Tetraciklin. Azdıratın dári. Otsa, oylasayıq ta. Boldı, utıldım deydi. Al, birinshi orın Muhabbattiki, qol shapalaqlar. Qutlıqlap qoysańız boladı. Bul endi Sıybatqa raxmet, oyınǵa qatnasqanı ushın. Muhabbatqa sháynek deydi ǵoy. Oyınǵa qatnasqan jigit-qızlarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Jańa qatnasqan jigit-qızlar qaytadan qatnassa da bola beredi. Biz basqasha bir oyın ótkizeyik dep atırmız. Endi qatnasatuǵın qızlar bolsa ortaǵa shıǵayıq. Tórt qız shıqsa boladı, eki kelinshek, eki qız shıqsa da boladı. Kelemiz. Ya? Yaqshı, yaqshı. Basqasha qosıp qoyamız. Kel. Mına qızdı shıǵar, kelinshek pe mınaw? Kel. Ayza. Balalardan hám shıǵarsa? Balalar shıǵadı ǵoy. Jáne kim bar? Shıq. Dinara, shıǵa qoysa. Dinara, shıq. Dinara. Sizlerdiń bayramıńız. Urıs ne qalmań, áytewir. Qolaysızlaw ǵoy sizlerdiń neńiz. Mına qaptalǵa turayıq, qızlar, mına qaptalǵa turamız. Qız emesseń be, ya? Sonday ma? Balalar, kelemiz. Usı jerge kelemiz. Kel, kel. Sál, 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 sál. Sál aldıǵa. O, sizler hám jaqınlaymız. Al, oyınnıń shártin ózgertemiz. Ap-ańsat sorawlar. Mına jerde bir-bir háripten alıp alayıq. Al, olay bolsa, oyınımızdıń shárti júdá bir ańsat. Qolımızdaǵı háriplerdi berman. Kórip aldıq ǵoy, qanday hárip ekenin, ya? Mınanday etip turayıq. Al, mına qaptalǵa. S ǵoy negizinde. Sorawlarımız bar, qolıńızda háripten keletuǵın juwaplardı berseńiz boladı. Mısal ushın, ápiwayı, atıńız kim? Joq. Jańa ayttım ǵoy. Nima bu degen nima bar ǵoy, onday zvuk ne? Sonda erkek adamnıń atın ayta bersin. Atıń kim, mısal ushın? Maqset. Awa. Timur. Batır. Batır, sen mınanday etip qarap tur, yaqshı ma, mına jaqqa? Hop, kórip turayıq. Allambergen. Orazgúl. Kamila. Elmira. Sveta. Jiberdiń ǵoy, ya, sol usap ketedi-aw, sol dep, ya, tartıp keter-aw usı dep, ya. Sveta. Boldı. Túsindik ǵoy ulıwma, ya? Sodan kele, qolıńızdaǵı háripten keletuǵın, men soraw beremen, qolıńızdaǵı háripten keletuǵın juwaptı bere beresiz bolǵan. Al, olay bolsa, qay jerde jumıs isleymiz? Mına temir jolda. Eden keledi, ne ol? Joq. Awzına shıǵıp ketti просто, ne? Onday qılıp aytpaytın ǵoy. Eden keledi, etik cexta isleymen deydi. Etik tigetin jerde me? Молодец. Ya? Kesa, óziń kesa? Kúldireyyin dep tursań ǵoy házir. Oylanıp alayıq. Óne? Oylanıp alayıq deymen. Armatur cexta. Armatur cexta. Baqshada qarawıl. Raxmet. Áne, usınday bolıp kete beredi. Kelistik pa, ya? Qolıńızdaǵı háripten keletuǵın qosıqtı aytıń. Basqasha, basqasha, búgin basqasha, keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Aydınlar, aydınlar. Ellerim bar degen qosıq bar. Ellerim bar, o. Kegeyli. Kegeyli. Sensizlikte qaldım men. Onı ne aytıp kúleseń? E, sonday ma? Biraq sen shanstan paydalandıń ǵoy, házir sizge bir imkaniyat berildi, sodan paydalandıńız da. Raxmet, bir qol shappalaq qaǵıp qoyıń, raxmet. Awa, awa, sonday bar. Biziń telefonda da bar ǵoy. Qay jerlerge ketip qaldıń? Kók Jiguli degendi aytshı, turıptı ǵo. Kók Jiguli, kók Jiguli. Al, qol shappalaq qaǵamız. Olay bolsa siz ekewińizge ruxsattı bereyin dep atırmız, jańa Kók Jigulidi aytpaǵan men bul qızǵa. He? Awa. Shıǵıp kete qoyayınshı, men mınadan. Shıqpa, shıqpa. Kire sala shıǵıp kete berseń. Raxmet, al, oyınǵa qatnasqanıńız ushın. Jańa qayda edi ekinshisi? Mına qız ba? E. Yaq, ekewin berip atırman soǵan. Aytsa bermey, mına jerge qoy. Ózim alaman, tura bersin. Al, arman qaray jalǵastıramız. Qolımızdaǵı háripten keletuǵın naqıl-maqal aytamız. Miynet túbi ráhát. Miynet túbi ráhát. Balanı bastan, qatındı, balanı. ne qılsań, aldıńa sol keledi. Sabır túbi sarı altın. Raxmet. Al endi bul eki jigitimiz aytıp berdińiz, ya? Bul eki jigitimiz aytpay qaldı ma sonda? Ayttı ǵoy, mına jigitke ruxsat beremiz de. Kim aytqanın bilmey qaldıq ǵoy házir. Al, sizge qayshı desem, ya. Al endi siziń kúyewińiz bar, ya? Siziń kúyewińiz bar ma? Ya, ulıwma, negizinde ómirde bar ma bılay, ya? Mınanday boladı da endi. Kúyewimizdiń ya bolmasa jigitimizdiń, kelinshegimizdiń ya júretin qızımızdıń degendey unaytuǵın úsh jerin aytamız. Qolımızdaǵı háripten keledi. Al, ketti. Qorıqqaw. Makasi edi. Makasi unaydı deydi. Bir. Ya, úshewin aytıw kerek pe ne? Ё-моё. De, mınaw makasini aytıptı házir. Tırnaǵı, terisi, tabanı. Maǵan unaytın jeri ma? Awa. Ya, onı ne, unaytın Ya, ya, saǵan unap júrgen jerlerin aytsa. Úshew bolıw kerek, úshew. Kúyewimniń sabırlılıǵı. Ayaq, bireme ol. Al, úshinshisi ne? Onı ayta almayman. Saǵat penen júretin anday. Saǵat penen júretin. Ózine de, ya? Ya, ol unaytuǵın jeri dep atır, mına dene. Kózi, kirpigi, qasları. Qada keledi, basqa shıǵar, ya. Qasları dep aytasań ba sonı? Sóytip aytıp júrsem úyde. Qasları dep. Kóylegi de. Ne deyin? Eki jas baxıtlı bolsın dep keteyinshi. Kúyewimniń sabırlılıǵı. O, sabırlı. Qaytadan ne qıla beredi ol? Al, sabırǵa uqsamaydı. Kim ketedi al? Moynı, monshaǵı, murnı. Ay, raxmet, bir qol shapalaq. Sonı tawǵan ǵoy, baǵana dep oylanıp turıp, ne? Kelishegen qaysısı? Ya, sonday ma? Monshaǵı bar eken. Tabanı, terisi, tırnaǵı. Odan basqası tappadıń ba sen? Ayaǵı, awzı, arqası. Áste endi orınǵa bara beremiz. Jańa. Raxmet sizge. A, sen shıǵarıp jibereyik dep ózim. Ya, shıǵarma, shıǵarıp turaman. Ya? Al, búgingi klasslas doslarımızǵa jaqsı qutlıqlawıńız bolsa, jollap qoysańız boladı. Minekey, muǵallimimizdi kúttik. Muǵallimlerge raxmet. Klasslas doslarǵa ne? Muhabbat. Ne bolsa, deseyshi. Tamadaǵa молодец. Oy, raxmet, raxmet. Layk basaman saǵan. Sadıq, layk basaman. Amanlıq bolsın. Ay, raxmet. Qol shapalaq, amanlıq bolsın dep atır. Kelgenińiz ushın raxmet. Utılıp qashırsız sen endi, usı gezde. Tappay oylanıp qaldı. Mına oylanıp turıptı, al, oyınnan shıǵarıq mınanı. Raxmet. Al endi, shártlerdi arman qaray ózgerteyik, ya. Endi al, bir-bir oynaytuǵın qızlar bar ma, qızlar? Kelinsheklerimiz, ya, klasstıń qızları, любой, bir-bir qızdan tawayıq, bir-bir qızdan. Oynap jarısamız. Óziń tawıp qayt, óziń, óziń. Kelinshegiń be bul? Sen kim bar? Kel al, Muhabbat, aynalayın. Kim bar deydi? Al, bayaǵılar bir jarıslar bolatın edi ǵoy, júgirip jarısatın mektepte ne? Júgirip, sol gezde bir komanda qoyıp bolatın edi, komandanıń atların qoyıp, sonday atın qoyıp alayıq. Aq kepterler deydi, Bulıt deydi, áytewir sonday bir atlar bolatın edi ǵoy. Sonday hámme komandamızǵa at qoyıp alayıq. Aq kepter. Jańa ǵoy aytqanım endi. Qarlıǵashlar degen, al, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Shapalaqtan настроениesi kem-kemnen túsip baratır-aw. Búrkitler. Búrkitler deydi. Shaqqanlar. Shaqqanlar deydi. O! Al, olay bolsa, qarlıǵashlardı biz ortaǵa shaqırayıq, sizler sál artılaw turayıq. Qarlıǵashlardı ortaǵa shıǵaramız. Bir muzıka oynaydı. Jaqsı oynaǵanǵa kóplew shapalaq qaǵamız, yaqshı ma? Al, ketti. Birinshi muzıkanı jiberemiz. Házir oynaymız házir. Muzıkanı jiberemiz, bir muzıka. Qaytıp ketken joq pa? Bar eken, házir ayaq kiyim kiyip alıptı da. Ayaq kiyim kiymese qosıq qoymaydı ǵoy. Assalawma áleykum, áziz doslar. Biz Ǵayıp qaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Janım gúlim, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım gúlim, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, mıńǵa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Al, bir shapalaq qaǵayıq. 45% bolıp qaldı, qapa bolmaymız, ya? Oyın soǵan jarasa boldı, ya, sizge bir qolaysızlıq tuwdırǵan muzıka da bolmay, ya? Muzıka normal negizinde, ya? Al, Sadıq, ortaǵa kelemiz. Qanday qosıq bolsın, bir vals qoyıp jibereyik pe? Zır ójeń deydi. Al, ketti, muzıkanı jiberemiz. Raxmet. O, jaqsı oynaydı. Bayaǵıda men hám sóytip oynaytın edim ǵoy. Raxmet, Sadıqtıń komandasına. Qanday edi, Búrkitler me? Búrkitler komandasına shapalaq. 35 bolıp qaldı. 35 bolıp qaldı onı. Al, kelemiz, úshinshi juplıq, Shaqqanlar deydi. Jaqsılap oynayın, jaqsılap. Jaqsılap oynayın dep házir. Al, ketti. Muzıkanı jiberemiz. Qanday muzıka boladı? Ketti, al. Открываю двери без ключа. На метели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Sekir, sekir. Красавчик, какой молодец. Мужиком был свой пончик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Raxmet, raxmet. Sadıq, sen de bul balań ana jaqqa ketip qaldıń, ne boldı? Qızǵandıń. E, sonday ma? Qaydan bileyin? Muhabbatpen oynap atqanǵa ne qılıp atqan shıǵar degen ǵoy. Al, Shaqqanlar komandasına bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Qapaq túsip ketti ǵoy. Al, Sadıq. Komandańa ulıwma raxmet, oyınǵa qatnasqanı ushın eki márte raxmet. Al, olay bolsa, biz ekinshi orın menen qutlıqlaymız, birinshi orın menen qutlıqlaymız sizlerdi. Oyınǵa qatnasqan jigit-qızlarımızǵa bir ózlerimiz qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Raxmet. Húrmetli doslar, qızlar, jigitler, eger de siziń shańaraqta da quwanıshlı kúnler bolıp atırsa, biz siziń xızmetińizge tayarmız. Búgin sizlerdiń xızmetińizde Nókis rayonınan Qudaynazardıń papası Alisher degen balańız búgin sizlerdiń xızmetińizde boldı. Unaǵan bolsa, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Bir 2 saǵattay, 2 saǵattay waqıttı sizler menen ótkizgenim ushın men qattı quwanıshlı bolıp turman. Endi bir-eki muzıka tancıǵa tússeńiz de boladı, ishke kirip, bir kese shaydıń ústinde sáwbetlesseńiz de boladı. Raxmet hámmege. Bir muzıka oynap jibereyik, ya? Telegram kanalı dawam etedi. bolsın. Toy-merekelerde qatnasa bereyik. Usına kelinsheklerimizge tanısıp ekenbiz. Tanısqımızdıń aldı bolıp, sóytip tanısıp, kórisip júre bereyik. Baslap kelsek toy dep qatnasayıq. Serik. Aytqanıń kelsin. Aynur, Gúlbahar, Gúlqaliya deyin be? Basqa jaqqa qarap aytıp otıra ber sen. Ayta ber, ne? Jiber, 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 jiber. Ayta, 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 ayta. Zvezda qosıp Ey, TikTokta deseń, ey, layk basamız. Ayta, ayta. Sabana, jibershi. Basla, sen. Basla. Sol gezlesken sarı hawızdıń boyında. Bir jaqsı xabar bar-aw muhabbatıńnan. Sol gezlesken sarı hawızdıń boyında. Kelmeseń janaman muhabbatıńnan. Ey, jaslıqtıń janları jasar oyında. Bir ájayıp árman tasar oyında. Sol gezlesken sarı hawızdıń boyında. Kelmeseń janaman muhabbatıńnan. Kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Taǵılarda talant kóp ózi. Klient joq te? Talant. Ne qılıp qoyayın ba, kóterińler de. Taǵılardıń kino odasında da joq pa? Juqpadı ma eken-ay, balası? Juǵatın edi ǵoy. Kúyew balasınıń atasında bar ma eken-ay? Ay, joq, ay, japıraqlar. Juǵıp atır ǵoy, просто ózinde. Japıraqlar uyalshaqlaw da ózi. Shaqmız basın basla, keyin aytaman ózim. Iyilgen daraqta kóp bolar miywe. Tilek aytıp jibere ǵoy onda, ay, tilek. Sıypat, Al, ne deymiz, minekey? Hám jigitler, qızlar, kúni menen aytqan tilekler bári qabıl bolsın. 20 jıllıq oń bolsın. Usınday awızbirshilikte, jaqsı niyette toylarda ushırasıp otıra bereyik. Ne deymiz, sol. Awızbirshiligimiz bekkem bolsın, qatnasımız máńgi bolsın. Toy-mereke ne bolsa aytıp turıń. Ne deymiz, usınday. Usınday jaqsı kún endi 40 jıllıq, 30 jıllıqlarda otıra bereyik qatnasıp. Awa. awqat boldı dep atır mına jaqta. Hámme óz orınlarına kirisedi, iltimas qılıp atır.